Moda. Moda. Y una bes cu nos ta bay sta prepara nos mes, nos no por lubida prepara esunnan di mas chikito di cas tambe. Y pa nan tambe e ultimo di coleccionnan special p'e dia di fiesta a yega caba. Riba nos pida baranca Caribense, Kickaboo ta duna nos kiddos e oportunidad pa tambe luci fabuloso den estilo europeo p'e temporada di Pasco. Ku e kolekshon festivo nobo nobo di pañanan wawi pa ambos mucha muhé i mucha hòmber, abo komo mayor por drenta i sali ful prepará di kabes te pia den un solo biaha. P'e girlienan tin dresses, dresses i mas dresses, super adorabel den blanko ku sparkle i ruffles òf ros ku payet. Tambe e blou skur ku aksento di payet na e sintura ta una beyesa. Pa mas glitter, wak e shimis aki, nice, nice, nice! Of ke ube shimis ku e volcano crack effect den preto ku silver? Of un korá ful ku kanchi. Pero no ta e mucha muhernan so por luci fabuloso den temporada di fiesta, p'e mucha hombernan tambe Kickaboo a ricibi un sortido inmenso di karson. Shirts, camisa y accesorio manera un cool beret, un trendy bril of un dashi como toke final. Ademas di tur e moda europeo pa nos kedos, na Kickaboo tambe e mamanan den espera por escoge nan outfit di maternidad, casual of festivo p'e dianan di fiesta. Fuera di moda, Kickaboo tin un kolekshon trendy i variá di strollers, maxi-cozy, bedding p'e kama di baby, botjes i hopi mas. Pasa tira un bista pa bo mes na Kickaboo na Schotlandstraat 43, nèt dilanti Ling en Sons.